Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Al-aridus sani al-akhtaru wa iradatuha wa qusuduha. Wa innama kifayatuha fit tafwid. Fa alaika bi tafwidil amri kullihi ilallahi subhanahu. Wa dzalika li amraini. Ahaduhuma tuma'ninatul qalbi fil hal. Fa innal umura idza kanat khatiratan mubhamatan la yudra salahuha min fasadiha takunu biha muttaribal qalbi haiman nafsi. La tadri taqa'u fi salahin au fasadin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula arid yang kedua, itu segala goresan dan iradahnya goresan dan kasadnya goresan. Wa innama kifayatuha fit tafwid, dan hanya saja memadainya goresan itu pada tafwid. Maka lazim di atas engkau dengan tafwid urusan, seluruhnya urusan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam nyoe geutanyoe tatamong tapelajari arid yang kedua. Artinya, di antara perkara-perkara yang membimbangkan geutanyoe daripada beribadat, yaitu termasuk goresan até geutanyoe. Yang pertama yaitu rezeki ka selesai. Yang kedua yaitu goresan até. Tanyoe dalam até pertama na peue kheun hadisun nafsi. Hadisun nafsi nyan lintasan nyang na dalam até geutanyoe. Atra nyang lalu dalam até geutanyoe. Nyan hadisun nafsi kheun. Kadang-kadang isah lé até geutanyoe nyan macam-macam. Atau ibayang lé até teuh macam-macam. Ya, termasuk masalah iktikeuet. Janjian deungon taduek-duek nyan itanyong keu lé pikeran teuh lheueh kiamat nyoe kiban lé. Nggih. Putra na lheueh kiamat nyoe ipike macam-macam nyan lintasan até. Atau sab lalu lam até geutanyoe kiban lé Allah Taala. Ya. Dari hadisun nafsi nyan iék kepada goresan. Atra nyang tergores di lam até geutanyoe. Nyan kadang-kadang goresan nyan na nyang geuhuköm deungon dosa. Atau bila menyangkut deungon iktikeuet, kadang-kadang jeuet keu reuloh iktikeuet teuh. Teulintas meubayang lam até geutanyoe meutuju teuntang Allah Taala pulan, kemudian taikuti lagée bayangan nyan, iseutôt lé até, até tanyoe berbicara aju-aju. Ya, nyan kadang-kadang berbahaya. Ya. Jadi, inoe salah satu daripada penghalang geutanyoe beribadat, yaitu goresan yang terjadi dalam até geutanyoe. Kemudian hot geutanyoe untuk melakukan atra yang tergores lam até geutanyoe, atau hot kasat geutanyoe untuk melakukan atra yang na lam até geutanyoe. Ya. Nyoe bahasa Aceh mangat tapeugah meunoe pikeran. Ya? Ya, pikeran. Tatanyong bak ureuëng duek-duek tahe, peue tahe that? That meupikiran, bukan? Nggak? Ha, nyan meupikiran, nyan pikiran takheun tanyoe bahasa Aceh nyan khatar atau goresan. Sehingga ureuëng ngon gara-gara geupike terhadap goresan nyang na lam até nyan, atau geukasat terhadap melakukan goresan nyang na dalam até, jeuet keu mawöe. Jan-jan teuh pakat jak beuet ureuëng, hai kujak meunan. Pakon mawöe that pikeran ku. Ya. Nyang keundeuh goresan nyan adalah penghalang ibadat. Mawöe. Ya. Gara-gara goresan lam até nyan hana paih bak tapeubuet ibadat. Ya, hana nyaman gitu. Cara jih supaya goresan nyang na lam até geutanyoe nyan bék jeuet keu penghalang ibadat, yaitu tafwid, yaitu menyerahkan urusan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Segala sesuatu yang tergores dalam até geutanyoe, watée na heuet untuk taneuk peubuet atra nyang digoreh lam até nyan, geutanyoe tapulangkan, taseurahkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jadi geutanyoe tidak memvonis, ya, untuk melakukan atau tidak melakukan, hana komitmen bak geutanyoe untuk melakukan atau tidak melakukan, ya, melainkan taseurah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Pakon geutanyoe mesti taseurahkan urusan geutanyoe kepada Allah Taala? Alasan jih na dua macam. Ahaduha tuma'ninatul qalbi fil hal. Salah satu daripada dua boh alasan, yaitu tentram até seketika. Watée geutanyoe ka taseurahkan urusan nyang tergores dalam até geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyan lam watée nyan laju até geutanyoe tentram. Ya, aman. Ya. Makna jih, meunyoe jroh dalam ileumé Allah Taala, beurôh tapeubuet, meunyoe hana jroh, beuneupeujeuôh lé Allah. Ya. Nyan watée geutanyoe ka taseurahkan meunan, nyan langsung terjadi kedamaian dalam jiwa geutanyoe. Han lé meuaweue. Meunyoe hana taseurahkan bunoe, meuaweue. Meuaweue nyan salah satu daripada penghalang ibadat. Watée ka taseurah, nyan hana lé meuaweue. Pakon terjadi tentram jiwa teuh watée taseurah kepada Allah? Fa innal umura idza kanat khatiratan mubhamatan la yudra salahuha min fasadiha. Karena sesungguhnya segala urusan, apabila urusan itu besar, lagi mubham, tidak diketahuikan akan baiknya urusan daripada rusaknya urusan, takunu biha mudhtaribal qalbi. Niscaya adalah engkau dengannya urusan itu yang bimbang até, atau bolak-balik até, haiman nafsi, lagi yang heran jiwa. Tanyoe taneuk peubuet saboh buet. Nah, buet nyan rayeuk. Akibat daripada buet nyan hana teupeue. Ujong daripada perbuatan geutanyoe nyan gét atau hana gét. Berhasil atau gagal. Akibat jih jroh atau hana jroh. Nyan watée hana tateupeue ujong jih, pasti até geutanyoe nyan bolak-balik, hana aman. Bimbang. Bimbang até teuh. Oleh nyan jiwa geutanyoe juga teuhireuen-hireuen. Ya. Pakon bimbang, pakon teuhireuen-hireuen, karena akibat daripada perbuatan nyang tapeubuet nyan hana teupeue lom. Ya. Peue keuh jroh hasé jih atau hana jroh. La tadri taqa'u fi salahin au fasadin. Tidak engkau ketahui, jatuhlah kamu di dalam kebaikan atau dalam kerusakan. Hana teupeue lé tanyoe jatuh geutanyoe nyan peue dalam jroh akibat atau di dalam rusak akibat jih. Fa idza fawwadtal amra kullahu ilallahi ta'ala alimta annaka la taqa'u illa fi salahin wa khairin. Maka apabila engkau serahkan akan urusan seluruhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya kamu yakin sesungguhnya engkau itu tidak jatuhlah engkau kecuali di dalam baik dan kebaikan. Fatakunu aminan minal khatar wal afat, maka adalah engkau itu yang aman daripada bahaya dan efek-efek negatif, wal mukhalafati, dan menyalahi. Mutmainnal qalbi fil hal, lagi yang tentramlah até dalam seketika. Jadi, karena geutanyoe bunoe hana tateupeue akibat, ho rhot geutanyoe, watée ka taseurahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan tayakin bahwa ujong daripada perbuatan geutanyoe nyan adalah jroh. Ujong daripada perbuatan geutanyoe nyan adalah gét. Ya. Meunyoe ka taseurahkan kepada Allah Ta'ala. Sabab meunyoe bak droe di geutanyoe hana taturi. Ya, toh nyang patôt keu geutanyoe, toh nyang hana patôt. Ya? Nyan hana taturi deh. Meunyoe nyang gét taturi. Ya. Meunyoe nyang jroh, salah, ya, nyang patôt, ya, nyan kadang-kadang hana taturi deh. Ya, meunyoe nyang gét, nyan biasa taturi. Tiga geutanyoe meusti tanyong lé gob soe gét. Ya, sehat ngon sakét. Nyan langsung bak geutanyoe kon gét, gét sehat. Ya. Tapi akibat daripada sehat, akibat daripada sakét, nyan hana teupeue. Ya. Jadi, meunyoe bahasa nyoe kheun salah. Ya, salah nyan jroh. Nyan salah nyan yaitu berkenaan dengan ujung daripada perbuatan, hasil jih. Ya, jadi patut atau hana patut, nyan hana taturi lé geutanyoe. Ya. Ipatu meuhai. Ya. Barang luwa nanggroe. Ya. Lumbôi 40. Nyan meunyoe tatanyong bak ureuëng, kan pasti gét ipatu nyan. Tapi ipatu nyang lumbôi 40 buatan luar negeri harga jih sekian juta. Meunyoe tapusok bak aneuk miet geulah 6 SD nyan patôt peue hana? Ipatu gét. Ha, tapi watée tapusok lumbôi 40 bak aneuk miet geulah 6 SD, ya, nyan geukheun hana patôt atau hana jroh. Ha. Jadi, nyang gét bunoe taturi, ya, tapi patôt jih itulah berkenaan dengan efek jih. Ya. Watée ka taseurah kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyan ka tayakin bahwa geutanyoe akan jatuh dalam salah dan kebaikan. Ya, dalam, peue kheun, buet nyang jroh dan baik. Watée ka tayakin droe teuheuet akibat jih yaitu baik, nyan pasti, ya, geutanyoe meurasa aman. Ya, meurasa aman daripada keutakutan, meurasa aman daripada efek-efek nyang hana gét daripada perbuatan geutanyoe. Ya, watée ka meurasa aman, pasti até geutanyoe adalah teuntram. Wa hadhihi tuma'ninatu wal amnu war rahatu fil qalbi ghanimatun azimatun. Dan ini ketentraman dan aman dan istirahat di dalam até, itu adalah sebuah kemenangan yang sangat besar. Tentram jiwa, meurasa aman jiwa geutanyoe, óh lheueh nyan jiwa geutanyoe nyan rahah, hana sibuk, hana susah. Nyan ghanimah, kemenangan yang sangat besar. Dan seubeuna jih, nyang keu nyan nyang geucari lé ureuëng. Nyang geucari lé ureuëng dalam udeb nyoe seubeuna jih, nyan keu nyan tentram jiwa nyan. Nah. Mandum tujuan jih keunan. Ureuëng mita harta, ureuëng usaha nyoe, usaha jih, tujuan geuh nyan peue? Untuk mendapatkan ketentraman jiwa, untuk mendapatkan suasana jiwa yang adem, istirahat jiwa geuh. Nyang keunan tujuan. Cuman cara seumiké maséng-maséng. Ramé ureuëng pike, teuntram jiwa nyan teuh le péng. Nyan ramé that ureuëng pike meunan. Teuntram jiwa nyan até le péng. Maka bandum ureuëng berusaha untuk le péng. Le péng nyan kon tujuan. Bandum ureuëng kon tujuan nyan le péng nyan. Nyang tujuan putra teuntram meuhôi. Nya. Nyang ingin geugapai lé geuh nyan adalah keuteuntraman jiwa, keudamaian jiwa. Bak geupike lé geuh nyan, untuk sampai kepada ketentraman jiwa adalah péng beuleu. Maka geumita treuk péng. Walaupun teumita nyan péng nyan susah that. Ya. Tapi meureudang bak nyan putran peubuet nyang susah that. Hai susah-susah ilée seunang teududoe kheun. Ya, kan? Berakit-rakit dahulu, berenang kemudian. Nyoe cit susah ilée nanti ujong-ujong jih, baru seunang. Nyang ramé takalon ka hana trok bak ujong. Teungoh susah, teungoh susah-susah nyan. Teungoh mita-mita jalan, ka meuninggai, hana trok bak tujuan. Ya. Aleuh tapeuhabéh watée bak peugah jalan ngon peugah rumoh. Ya. Jadi nyan, keuteuntraman nyan adalah ghanimah keumeunangan nyang sangat besar. Wa kana syaikhuna rahimahullah yaqulu fi majalisih kasiran. Dan adalah syaikhuna rahimahullah itu yang berkata ia di dalam segala majelisnya pada kebanyakan, "Da'it tadbira ila man khalaqaka tastarih." Tinggal olehmu akan program-program. Ila man khalaqaka, kepada orang yang menciptakan akan engkau. Tastarih, niscaya istirahatlah engkau. Ya, da'it tadbir. Makna tadbir nyan taprogram, taato, eh? Harus meunoe, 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 lheueh meunoe, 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 meunoe deh. Ya, nyan tadbir. Hana tatafwid, taato keudroe teuh. Neupeugah lé Syaikhuna Abu Bakar Al-Warraq, nyan tadbir-tadbir nyan, program-program nyan, tinggalkan. Serahkan ila man khalaqaka, kepada orang yang menciptakan engkau, yaitu Allah. Tastarih, pasti jiwamu akan istirahat. Ya. Sabab adak teuga that taato, nyang teujadi atra nyang meutuléh. Teuga that tapeugét program, teuga that tapeugét aturan. Ya, tasusun meunoe, tasusun meudeh. Nyang teujadi putra, atra nyang ka meutuléh lam ileumé Allah. Meunyoe hana meutuléh, hana teujadi. Watée teujadi atra nyang peue kheun Watée hana trok atra nyang geutanyoe suson, watée hana trok atra nyang geutanyoe program, keucewa. Ya. Susah. Tapi meunyoe atra nyang ka meutuléh nyan, adak hana taatô pih trok. Ya, hana taatô, hana talakée, hana tapeugah. Trok keudroe. Atra nyang hana meutuléh, adak beuteuga that tapeugah hana pih. Nyan, teuga that talakée, hana pih. Kiban? Nyan hai urusan geutanyoe mita, ya, hana masalah, ya. Ya. Lagée ka lheueh puih di likot. Ya, karena tugaih geutanyoe mita, ya mita. Tapi keuyakinan geutanyoe peue? Jih atra nyang ka meutuléh jih. Ya, cuma lantaran hana tateupeue peue na meutuléh, pat meutuléh, ya, padub nyang meutuléh nyan, karena geutanyoe awam, maka taraba-raba. Ya, usaha geutanyoe nyan adalah meraba-raba. Ya. Jadi dalam kelebihan Jumaat geupeugah, na saah bak uroe Jumaat, sibeurangkasoe ureuëng imeudoá bak saah nyan, imeulakée sesuatu, meunyoe atra nyang ilakée nyan jatah jih, nyan langsong neujok lé Allah. Meunyoe nyang ilakée nyan kon jatah jih, ka keusimpan keudeh keu uroe akhirat. Nyan lam satu saah mustajabah, dalam 1 kali 24 jam, malam dan uroe Jumaat. Ya? Ya, dan uroe Jumaat nyan na saboh watée nyang sangat mustajabah. Kiban watée mustajabah nyan? Meunyoe tameulakée bak watée nyan atra nyang jatah droe teuh, nyan langsong lagée nyang talakée nyan jeuet trok. Mam seutalakée nyan atra nyang hana jatah, teutap hana sit. Ya, neusimpan keudeh keu, peue kheun, keu uroe akhirat. Tanda peue? Adak beulam watée mustajabah that. Meunyoe nyang talakée nyan hana meutuléh, teutap hana. Cuman neugantoe lé Allah Taala. Karena ka talakée, neugantoe teungoh watée uroe akhirat. Ya. Berarti jatah nyan hana meutuléh. Hana. Dan inan sat, peue kheun, na muphom bahwa atra nyang ka meutuléh nyan, nyan keuh lagée nyan, hana mubah-ubah. Ha. Hai nyoe sikaruh meusti dalam detik mustajabah tameudoa. Neuteurimong doa geutanyoe lé Allah Taala. Hana janji hana neuteurimong, teutap neuteurimong. Cuman karena kon jatah, hana neujok inoe lam donya, hana wujud jih inoe lam donya. Keudeh watée uroe akhirat. Ya. Jadi keubeutulan mantong, meunyoe atra nyang taatô lé geutanyoe nyan keubeutulan ka meutuléh. Ya. Maka wujud treuk geukheun lé ureuëng memang paih that program. Hana meugeusé. Ya, kan? Padahai kon karena ka meutuléh. Ya. Meunyoe roh nyang taprogram nyan hana meutuléh, nyan tidak akan terjadi. Watée hana terjadi atra nyan, yang terjadi, yang terasakan adalah kecewa. Ya, maka watée hana tameuatô bunoe, hana taatô Allah, hana taajukan program nyang macam-macam, nyan tastarih. Geutanyoe pasti dalam keadaan istirahat. Jiwa geutanyoe nyan tentram. Ya. Keu tuboh ureuëng kaman jeuet. Ya. Ladôm ureuëng tuboh sibok, jiwa tentram. Ya, ladôm ureuëng tuboh hana sibok, jiwa geuteunteram. Ladôm ureuëng tuboh hana sibok, tapi jiwa geuh hai teuntram. Jadi nyang inti jih, nyang ghanimah azimah, kemenangan yang sangat besar, yaitu ketenangan jiwa. Wa qad ansyada fi dzalik, dan sungguh membaca nasyid pada yang demikian. Inna man kana laisa yadri a fil mahbubi naf'un lahu awil makruh, la hariyun bi ay yufawwida ma ya'jizu anhu ilal ladzi yakfihi. Al ilahil barril ladzi huwa birra'fati ahna min ummihi wa abihi. Ya, geupeugah dalam bentuk syair lé Syekhuna Abu Bakar Al-Warraq, "Inna man kana laisa yadri a fil mahbubi naf'un lahu awil makruhi." Sesungguhnya orang yang tidak mengetahui ia, apakah pada yang dicintainya itu manfaat baginya atau pada yang dibenci. La hariyun bi ay yufawwida. Sungguh layak dengan bahwa menyerahkan ia akan barang yang lemah ia daripadanya kepada alladzi yang mempadai ia akan dianya. Ilahil barril ladzi huwa birra'fati ahna. Tuhan yang Maha Berbuat Baik, dianya Tuhan dengan kasih sayang itu lebih kasih sayang daripada ibu dan bapaknya seseorang. Ya, tanyoe hana taturi peue bak buet nyang tagalak manfaat keu geutanyoe atau peue bak buet nyang tabenci. Sabab nyang galak uroe nyoe, nyang tukang galak, nyang tukang benci adalah droe teuh. Jiwa geutanyoe. Nafsu teuh. Nyang keubuet geutanyoe hana tateupeue, peue bak atra nyang tagalak nyan manfaat keu geutanyoe atau bak atra nyang hana tagalak jih. Ya. Nyan neupeugah lé Allah peue, "Asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum." Le geutanyoe tabenci terhadap sesuatu, padahai atra nyan adalah bermanfaat gét keu geutanyoe. Meunan cit le, ya, tagalak terhadap sesuatu, padahai akibat jih hana gét keu geutanyoe. Ya, nyan jameun baroe jih, ureuëng geubenci keu prang. Galak geuh keu bék muprang. Jameun nyan peue kheun asbabun nuzul ayat nyan. Ha, dipakat muprang han geutem ureuëng. Karena bak muprang nyan maté, pisah ngon peurumoh, pisah ngon keuluwarga, pisah ngon harta. Geubenci muprang. Padahai akibat muprang nyan pasti gét. Ya. Ma peue kheun luwah Islam, meunyoe meunang mendapat harta ghanimah, meunyoe maté syahid, meureumpok syurga. Watée hana muprang, teurjajah. Udeb dalam keutakutan. Ya. Nyan jameun yaitu buet kaum Quraisy, ya. Nyan dijajah lé Quraisy. Bak geugalak keu udeb, yaitu bék muprang, padahal nyan adalah keujahatan. Efek jih hana gét. Bak nyang hana geugalak, yaitu muprang, padahai efek jih gét. Nah. Nyan geutanyoe nyang hana turi. Peue manfaat nyan bak atra nyang tagalak atawa bak atra nyang tabenci, layak that. Ya, taseurah atra nyan keupada Allah Taala. Allah Taala nyan gaséh sayang keu geutanyoe leubeh daripada gaséh sayang mak dan ayah geutanyoe. Nyan inoe lam donya nyoe gaséh sayang nyang paleng tinggi, yaitu mak dan yah teuh. Mak geutanyoe, ayah geutanyoe, paleng gaséh keu geutanyoe. Mak awak nyoe lagée nyan cit. Ya, mak leumo nyan paleng gaséh keu aneuëk leumo. Ma ayah leumo nyan han teuntée. Nggak? Bak kon ayah bibi awak nyan hana turi piah hai. Ya, tapi meunyoe mak leumo nyan paleng gaséh sayang keu aneuëk, keu aneuëk leumo. Ya, ubena ma binatang teutap gaséh sayang. Tapi beuteupeue, gaséh sayang nyang paleng tinggi uroe nyoe lam donya, gaséh sayang mak, gaséh sayang ayah. Nyan gaséh sayang nyang na bak mak geutanyoe, bak ayah geutanyoe nyan, nyan adalah 10% daripada jumlah gaséh sayang Allah Taala. Gaséh sayang Allah Taala peunoh 100%. 10% nyan neucok neupeutreun keunoe u donya. Nyan ubena gaséh sayang nyang na bak makhluk uroe nyoe nyan dari 10% nyan. 90% bak droe Allah nyan. Ya, nyan untuk neugaséh sayang keupada ureuëng mukmin teungoh watée uroe akhirat. Ya. Maka adak beurangkaban gaséh sayang orang tua terhadap anaknya, meunyoe tabandeng gaséh sayang Allah terhadap hamba-Nya, hana bandeng sama sekali. Ya. Jadi layak geutanyoe taseurah urusan geutanyoe kepada Allah. Ya, karena gaséh sayang Allah keu geutanyoe melebihi daripada gaséh sayang mak dan gaséh sayang ayah. Ya. Jadi watée Allah gaséh sayang keu geutanyoe, pasti han neutakdir lé Allah Subhanahu wa Taala sesuatu yang berakibat tidak baik terhadap geutanyoe. Ka. Jadi, pertama, watée geutanyoe ka taseurahkan urusan, até geutanyoe teuntram. Wasani minal amraini husulus salah wal khairi fil istiqbal. Alasan yang kedua, yaitu hasil baik dan kebaikan di dalam masa yang akan datang. Ya, akibat jih singoh jroh bak buet nyang ka teuseurahkan kepada Allah Taala di masa yang akan datang, akibat jih jroh dan kebaikan jih akan terjadi. Wa dzalika li annal umura bil awaqibi mubhamatun. Dan yang demikian itu karena sesungguhnya segala urusan dengan segala akibat itu yang mubham. Ya. Akibat ujung. Ya. Final. Ya. Ujung daripada saboh-saboh urusan nyan akibat itu. Final daripada sebuah urusan akibat. Nyan final nyan, ujung nyan mubham. Ya, makna mubham hana meuri, hana soe teupeue. Fakam min syarrin fi surati khairin. Maka berapa banyak daripada kejahatan dalam bentuk kebaikan. Takalon bentuk kebaikan, tapi nyang keubeue buet kejahatan. Wa kam min durrin fi hilyati naf'in. Dan betapa banyak mudarat di dalam bentuk manfaat. Até takalon lahé manfaat. Tapi yang terkandung di dalam jih adalah mudarat. Até takalon lahé kebaikan. Tapi yang terkandung di dalam jih adalah kejahatan. Arti jih watée tapeubuet buet kebaikan, tapi ujong jih kejahatan he. Akibat jih lam kejahatan. Até tapeubuet buet yang bermanfaat, akibat jih pu ka mudarat keudeh. Nah, nyan hana tateupeue. Wa kam min summin fi hay'ati syahdin. Dan betapa banyak daripada racun dalam bentuk madu. Racun dalam bentuk madu. Meunyoe racun di tangan kananmu, madu tangan kirimu, nyan ka jeulaih. Ya, kan? Nyoe kheun. Ya, racun dalam bentuk madu. Ya, meunyoe nyang na lagu kan racun di tangan kananmu. Ya, nyan ka jeulaih, blah noe racun, ya, blah noe madu. Ya, nyang hék geutanyoe pu, até takalon hi madu memang. Tapi até tajieb, maté teuh. Ya. Wa antal jahilu bil awaqibi wal asrar. Dan engkau itu yang bodoh, yang jahil dengan, ya, final dan rahasia. Akibat daripada urusan rahasia Allah yang, ya, teusom di dalam urusan yang dia peubuet nyan, pasti geutanyoe hana teupeue. Fa idza aradta al-umura qat'an wa akhadhta fiha bi ikhtiyarika mutahakkiman, fama asra'a ma taqa'u fi halakin wa anta la tasy'ur. Maka apabila engkau berkehendak akan urusan, qat'an, secara pasti, wa akhadhta fiha, dan engkau masuk dalamnya urusan dengan pilihan engkau, mutahakkiman, hal keadaan engkau itu yang berkomitmen, fama asra'a ma taqa'u, maka alangkah cepat jatuhlah engkau dalam kebinasaan, wa anta la tasy'ur, padahal engkau tidak mengetahui. Watée geutanyoe taheuet tasaboh urusan secara pasti, hana taseurahkan kepada Allah. Ya, hana takait deungon jroh bak Allah. Óh lheueh nyan tatamong dalam asbab, artinya talakukan deungon ikhtiar geutanyoe, hana tayue ikhtiar bak Allah. Hana tayue piléh bak Allah, ngon tapiléh keudroe teuh. Ya. Nyan berarti geutanyoe sangat cepat memasuki ke dalam satu hal yang menyebabkan binasa. Nyang keubiet buet geutanyoe ka tapeubinasa droe, cuma hana teupeue. Ya. Wa qad hukiya annal ba'dal ubad kana yas'alullaha ay yuriyahu iblis. Dan sungguh dihikayahkan bahwa sungguh sebahagian daripada ureuëng-ureuëng yang beribadat meminta ia akan Allah akan bahwa memperlihatkan ia akan iblis. Ya. Na ureuëng nyang ibadat geulakée bak Allah Taala beudeuh kalon iblih. Ya, gobnyan ka abét nyang ureuëng ka rutinitas lam ibadat. Hawa geuh keuneuk kalon iblih kiban hi. Ya. Meunurot pike-pike sang duek gobnyan ibadat ka nyan hana masalah lé, nyang teukeudi meurumpok ngon iblih hana masalah lé. Ya. Geulakée teuk, peue kheun beuneupeuleumah lé Allah. Ya Allah, Tuhanku, neupeuleumah iblih sigoe bak lôn. Ya. Faqila lahu, maka dikatakan orang baginya, "Salil afiyah." Watée geulakée beudeuh kalon syaitan, nah, na ureuëng peugah, "Hai, bék nyan lakée, neulakée mantong droen beuafiat." Nah, afiat nyan seulamat daripada hal-hal nyang hana tainginkan. Nah, meunyoe sehat, nyan puléh. Ya, kan? Sehat, puléh dari sakét. Afiat, hana sakét, hana bala, hana sesuatu nyang hana tainginkan, nyan kheun afiat. Ya. Jadi, watée geupeugah geulakée kalon iblih, ya, na ureuëng jaweueb, "Afiah neulakée." Ya, neulakée afiah bak Allah, afiat. Ya, bék neupeugah, "Ya Allah, neupeuleumah iblih bak lôn." Neulakée mantong, "Ya Allah, neubi keu lôn afiat." Ya. Fa aba illa dzalika. Hai beutôi kan? Ya. Rontok geulakée beudeuh iblih. Ya, hawa that keuneuk kalon. Ya. Oh, dipeugah afiat lakée, han. Ya Allah, neupeuleumah bak lôn iblih. Ya. Ka kheueh, fadhaharahullahu ta'ala lahu, maka neupeulahé, neupeunampak akan dianya iblis oleh Allah Taala beuginya ureuëng abét. Ka brat that geulakée, ya, neupeuleumah lah lé Allah. Nah. Falamma ra'ahul abid qasadahu bidarbi, maka manakala melihat akannya iblis oleh orang yang abid, niscaya mengkasad ia dengan pukulan. Dikalon deuh iblih, rencana keuneuk ambo. Rupanya nyan wakah, keuneuk ambo ju, beungéh that keu iblih. Beureukan geudeungoe-deungoe sagai, keuneuk poh nyang na deuh. Na geuteu'oh hi, nyoe ka deuh, keuneuk ambo ju. Faqala lahu iblis. Ya. Iblis nyan hantom tilap. Ya. Maka ikheun beuginya abét oleh iblis. "Laula annaka ta'isyu mi'ata sanatin la ahlaktuka wa aqabtuka." Seandainya engkau tidak hidup 100 tahun lagi, la ahlaktuka, sungguh Aku binasakan engkau dan Aku siksa engkau." Hana beungéh that Iblih. Ban tajok keuneuk poh nyan ikheun lé Iblih, "Seandai jih kon kuteupue kah udeb 100 thon treuk, ka kulheueh," ikheun lé Iblih. Ha. "Alah, bak kubeuki 100 thon treuk ka udeb. Ha, nyoe ka lakée poh lôn hana masalah. Ha, seandai jih kon gara nyan, kupeuhabéh." Ha, kheun lé Iblih. Faghtarra biqaulihi, ureuëng abéh bunoe geupike treuk, "Oh, rupanya ilôn dit nyang ka lewat umu, le nyang tinggai mantong. 100 thon treuk udeb lôn berarti." Ha. Pat geucok keusimpulan 100 thon treuk udeb? Bak ipeugah lé Iblih bunoe. "Seandai jih kon kuteupue kah 100 thon treuk udeb, ka kumaté keuh." Ha. Cok ju keusimpulan lé Abu nyan. "Oh, berarti lôn 100 thon treuk udeb." Ya. Wa qala fi nafsih, "Inna umri ba'idun tawilun." Geukheun lam até, "Sesungguhnya umurku sangat jauh lagi sangat panjang. Fa af'alu ma urid summa atubu." Maka akan aku lakukan segala yang aku inginkan, summa atubu, pada satu saat aku bertobat. Geubileueng yue thon. Nyoe berarti jeuet tapeuturot mantong. Kan? Ha, jeuet tapeuturot. Treuk bak-bak itamong 85, paleng awai tataubat ju. Ha, atau itamong 90, tataubat. Ha. Hawa geunak peubuet peue nyang geuheun aju. Fawaqa'a fil fisqi wa tarakal ibadata fahalaka. Maka jatuh ia abid di dalam buet pasék lam maksiat, wa tarakal ibadata, dan meninggalkan ia akan ibadat, fahalaka, maka binasa ia. Bak geupike treb mantong udeb bunoe ka keuh, nyang meunan jeuet tapeulheueh layang ilée. Ha, tinggai ibadat, jak peutrok hon. Teungoh-teungoh peutrok hon nyan, pam ninggai keuh. Iblih nyang ipeugah bunoe 100 thon treuk kan biet-biet jih nyan. Ha, itipée. Ha. Nyang keuneuk peugah inoe peue? Bék talakée nyang kon-kon. Bék taparan-paran. Neupeugah lé Allah Taala, na ureuëng peugah, bék kalakée kalon Iblih, kalakée mantong beuseulamat, beuafiat bak Iblih, beuafiat bak peue laén. Bék, ya Allah, hawa lôn, ya Allah, nyoe beudeuh lôn kalon Iblih tiga. Afiat neulakée, bék nyan. Nggeh? Nah. Cit ka teupeue jih akibat jih hana gét meunyoe deuh kalon Iblih. Ha, cuma karena geuparan-paran bunoe, geutadbir keudroe-keudroe geuh, beudeuh Iblih tiga. Geudam deuh, tertipu dengan Iblis, jatuh dalam kebinasaan. Nah. Fa fi hadhihi ma yunabbihuka ala tarkil hukmi fi iradatika, wal lajaji fi matlubika, wa yuhadziruka tulal amal aidan, fa innahul afatul azimah. Maka di dalam ini hikayah, itu sesuatu yang memberitahukan engkau di atas jangan memastikan pada maksud engkau dan kemenangan pada tuntutan engkau, wa yuhadziruka, dan menakutkan engkau akan panjang angan-angan pula. Karena sesungguhnya panjang angan-angan itu penyakit efek negatif yang sangat besar. Ya. Jadi, nyang dalam hikayah tanyoe, ya, tacok kesimpulan bagi tanyoe keu na pelajaran, ya, bahwa geutanyoe watée taheuet sesuatu, nyan bék secara pasti. Nah, tapi serahkan kepada Allah Taala. Ya, bék até tapike, ya, terhadap saboh-saboh buet, tapastikan geutanyoe akan mendapatkan kemenangan daripada buet nyan. Ya. Han teuntée. Ya, han teuntée mendapatkan kemenangan atau hana teuntée aman. Dan sekaligus dalam hikayah nyan, geupeuyö geutanyoe, geupeugah bak geutanyoe bék panyang angan-angan. Nyan ureuëng abét bunoe bak geupike droe geuudeb 100 thon treuk, ya, geutinggalkan ibadat, geupeubuet peue nyang geuhot, padahai nyang keubée buet kon meunan. Ya, gohlom trok bak nyang gobnyan hot, ka awai direuengkhom oleh maté, maté dalam maksiat. Ya. Ya. Nyan gara-gara, ya, geulakée seubab that phon, yaitu gara-gara, ya, geuhot terhadap sesuatu secara pasti. Ya. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.